Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Иууыл сӕйрагдӕр хӕс Хуссар Ирыстоны территорийыл инфекци ма апарахат уа. Цы мадзӕлттӕ ист цӕуы, уый тыххӕй. Парламенты рӕстӕгмӕ къамис саразынц, фарстытӕм ӕркӕсдзысты депутаттӕ. Ирыстоны хъӕлӕстӕ фӕбӕрӕг уыдзысты нӕ республикӕйы курдиатджын адӕм. Арӕны сӕрты ӕрбахиздзысты, фӕлӕ дыууӕ къуырийы дӕргъы хъуамӕ уой дохтырты хъусдарды бын. Сыхаг бӕстӕйы коронавирусӕй рынчынтӕ кӕй рабӕрӕг, уый фӕстиуӕгӕн нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгад рахаста уынаффӕ хицӕн аххосӕгтӕм гӕсгӕ не мбӕстӕгтӕй Гуырдзыстоны чи баззад, уыдонӕн фӕстӕмӕ ӕрбаздӕхынӕн фадат раттын. Фӕлӕ арӕны сӕрты ӕрбахизыны тыххӕй цы режим хъуамӕ хъахъхъӕд цӕуа, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Цуциты Марианна. Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕй Гуырдзыстонмӕ чи ацыд ӕмӕ паддзахадон арӕн сыхгӕныны фӕстӕ уым чи баззад, уыдон фӕстӕмӕ ӕрбауадзыны тыххӕй рахастӕуыд уынаффӕ. Фӕстӕмӕ бар кӕмӕн радтой ӕрбаздӕхынӕн, уыдон хъуамӕ рацӕуой карантин. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй уыцы ӕмбӕстӕгтӕ фӕстӕмӕ ӕрбаздӕхдзысты уадзӕн пункт раздӕхӕныл. Уый фӕстӕ сын дыууӕ къуыри се нӕниздзинадмӕ сӕ хъус дардзысты Ленингоры рынчындоны дохтыртӕ. Комитет государственной безопасности Республики Южная Осетия информирует, что из-за экстренного закрытия всех мест пересечения юго-осетино-грузинской границы в связи с выявлением в Грузии коронавируса типа COVID-19 на территории указанного государства находятся ранее выехавшие жители Южной Осетии. Биазырты Екатеринӕ ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, уадзӕн пункт раздӕхӕны радгӕс уыдзысты Югосетпотребнадзоры санитарон-эпидемиологон дӕлхайы кусджытӕ, цӕмӕй рынчын адӕймаг республикӕйы территоримӕ рынчынӕй ма ӕрбацӕуа ӕмӕ низ ма апарахат уа, уый нысанӕн. В целях возвращения в Республику Южная Осетия данной категории лиц руководством республики принято решение об их пропуске в Южную Осетию через место пересечения госграницы Раздахан. Въезд будет осуществляться по заранее поданным в администрацию Ленингорского района спискам. Всех прибывающих из Грузии планируется поместить в карантинную зону сроком на 14 суток. Ахӕм мадзӕлттӕ ист цӕудзысты паддзахадон арӕны режим чи фехала, уыдонӕн се ппӕты ныхмӕ дӕр. Кӕй ӕрцахсой, уыдон бакӕндзысты карантины. Гуырдзыстонимӕ паддзахадон арӕн сыхгӕныны фӕдыл уынаффӕ рахастӕуӕд президент Бибылты Анатолийы къухдариуӕгадӕй Ӕдасдзинады советӕн уагъд цы ӕмбырд ӕрцыд, уым. Уымӕй уӕлдай ма Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад не мбӕстӕгтӕн рӕстӕгмӕ нӕ дӕтдзӕн визӕтӕ дунейы ӕхцайы бӕстӕмӕ ацӕуыны тыххӕй. Нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕ дӕр карзӕй фӕдзӕхст цӕуынц, цӕмӕй уал сӕхиуыл фӕхӕцой фӕсарӕйнаг бӕстӕтӕм балцы ацӕуынӕй, уӕлдайдӕр коронавирус цы бӕстӕты рабӕрӕг, уырдӕм. Бязырты Стелла, Цоциты Марианна, информацион рауагъд абон. Иууыл сӕйрагдӕр у коронавирусӕй хи бахизын. Ахӕм ӕмбарындзинад равдыстой Синагуры хъӕуы цӕрджытӕ ӕмӕ разы сты Синагур Карзмоны уадзӕн пункт сыхгӕныныл. Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андреимӕ сӕ фембӕлды рӕстӕджы ма цӕрджытӕ ӕрдзырдтой къорд актуалон фарсты фӕдыл. Сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ ӕрмӕг. Нӕ сӕйраг хӕс у, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны территорийыл коронавирусы инфекци ма апарахат уа, банысан кодта Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрей. Синагуры хъӕуы цӕрджытимӕ фембӕлды рӕстӕджы. Синагур Карзманы уадзӕн пункт сыхгӕнӕн у не мбӕстӕгты вирусӕй бахизыны фӕрӕзтӕй сӕ иу. Ныры рӕстӕджы официалонӕй регистраци ӕрцыд Гуырдзыстоны коронавирусӕй рынчынтӕ кӕй ис, уый. Ацы хъӕутӕй бирӕтӕ сӕрмагонд бары гӕххӕттытӕм гӕсгӕ сыхаг бӕстӕмӕ цыдысты сӕ хӕстӕджытӕм ӕмӕ хос кӕнынмӕ дӕр. Бӕргӕ ӕмбарынӕй, цӕмӕй ис уын уым хиуӕттӕ, ис уын уым кӕмӕнджыдӕрджы кӕстӕртӕ дӕр баззади, кӕмӕндӕрджы ныййарджытӕ дӕр, фӕлӕ йын ӕндӕр гӕнӕн нӕй ацы мерӕ хъуыди рахӕссынмӕ, уымӕн бирӕ хъуыдыйыл фӕцыди мӕ рыхгӕдтой. Границӕ уыджени хгӕд, се мидӕмӕ сыдтӕм ахизынӕн. Абоны боны июнь Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ Ирыстоны нымонӕй рынчын усы низӕй. Фӕлӕ джы Гуырдзыстоны ис. Мӕгхъомӕ гыццыл олсӕл дӕр нӕ къух сисӕм, фӕлӕ морбозӕм, хофтӕмӕ, мохмӕ дӕр фӕзыны усы низ. Синагуры хъӕуы цӕрджытӕ сӕхӕдӕг дӕр равдыстой ӕмбарындзинад уадзӕн пункт сыхгӕныны хъуыддагмӕ ӕмӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, иуыл сӕйрагдӕр у коронавирусӕй хи бахизын. Хӕдӕг охсӕдтӕн ма охсӕдтӕн. Ерын, ерын нӕ зонын проблема шы уымӕ никӕй дӕр цӕхсӕн кӕнын. Фӕлтау уӕд афтӕ саразӕм, дӕргӕнӕн нӕй. Ныры рӕстӕджы Синагуры, Дзалабеты, Теделеты ӕмӕ Карзманы хъӕуты ӕппыныдзухӕй цӕрынц 330 адӕймаджы бӕрц. Уадзӕн пункт сыхгӕныны фарстӕй дарддӕр ма дзырд цыд ӕндӕр проблемон фарстытыл дӕр, куыд зӕгъӕм, хӕлцадон продукттӕ ӕмӕ хосты цухдзинады фӕдыл. Махӕн нӕ гуппы ис резерв лекарственных препаратов, противовирусных, расходный материалтӕ дӕр нӕм и, маскӕтӕ, перчаткӕтӕ, дезинфицирующие средствотӕ. Абоны бон Синагуры врачебный амбулаторияйы дӕр алшы дӕр ис. Кӕд истӕмӕй фӕсух уа, куыддӕриддӕр заявкӕ райсӕм, афтӕ сыххӕст кӕнджыстӕм, нӕ бон нӕ уавӕртӕ нын куыд амонынч, уымӕ гӕсгӕ. Синагуры хъӕуы амбулаторийы экстренон ӕххуыс бакӕныны тыххӕй ифтонг у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хостӕй. Минздравмӕ Минздравӕй хӕссӕм, ну, основном Синагуры больницӕмӕ. Мӕнӕ нӕм ис сердечниктӕн дӕр, гриппы ныхмӕ дӕр, антибиотиктӕ дӕр, растворы, дезинфекцирующие средства хуарами. Ардигитӕ, ну, основном ордӕм хӕссӕм. Ардигитӕ сты ӕрвитӕм Теделецкий ма Карзманский ФАП-ӕм. Хостӕн махӕн проблема ӕртӕккӕ нӕй. Фӕнды дӕр моват ОРВИ, сердечники, гипертонические кризы, отравление, все, что вот можно оказать на врачебном амбулатории, мы все услуги оказываем. Синагуры хъӕуы амбулаторийӕн ма самал кодтой электронон кардиограф дӕр ӕмӕ дохтыр Гӕбӕраты Тамара рынчынты диагностикӕ кӕндзӕн йӕхӕдӕг. Йӕ куыст зоны куыд специалист у тынг хорз, ращыдис ивгъуыд азы специализация Мӕскуыйы, мӕн афтӕ зӕгъӕг специализация врач общей практики. Значит, ахӕм специалист зоны алчидӕр йӕ бон у мӕ первично фена. Мӕнӕ мӕ разы ис аппарат Шиллер, Швейцарияйы уагъд. Ас аппараттӕ сты тынг хорз, электрокардиограф у. Ас аппаратыл кусджыни Тамара йӕхӕдӕг ӕмӕ сахуыр кӕнджынис йӕ медперсоналы, ӕмӕ архайы сӕхӕдӕг. Йӕхӕдӕг гӕнӕнимӕ диагностикӕ кӕна кардиографмӕ гӕсгӕ. Фембӕлд ма уагъд ӕрцыд Карзманы хъӕуы цӕрджытимӕ дӕр. Ам дӕр адӕмӕн бамбарын кодтой, уадзӕн пункттӕ ӕхгӕд цӕмӕн ӕрцыдысты, уый. Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрей куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ къуыри иу хатт хъӕумӕ ласдзысты хӕлцадон продукттӕ ӕмӕ цӕрджытӕн фадат уыдзӕн бынаты сӕ амал кӕнын. Проблемӕтӕй ма сӕ иу у скъолайы ахуыргӕнджыты иу хай сыхаг Гуырдзыстоны кӕй баззадысты, уый. Ахуырады министр Гасситы Натали фӕндон бахаста, цӕмӕй ахуыргӕнинӕгтӕ ӕрвылбон дӕр ласой Синагуры скъоламӕ, цӕмӕй ахуыры программӕйӕ фӕстийӕ ма баззайой. Фембӕлды фӕуды ма районы администрацийы сӕргълӕууӕг ноджыдӕр иу хатт ӕрсидт цӕрджытӕм, цӕмӕй нӕ паддзахадон арӕны сыхгӕныны хъуыддагмӕ равдисой ӕмбарындзинад. Тедеты Роза Хъоцыты Александр информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы парламенты президиум райста уагӕвӕрд парламенты рӕстӕгмӕ къамис саразыны тыххӕй. Уый ӕркӕсдзӕн не нӕниздзинад хъахъхъӕнынады системӕйы уавӕрмӕ. Къамисы сконды уыдзысты парламенты сӕрдары хӕдивӕг социалон политикӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады фӕдыл комитеты сӕрдар Плиты Александр, бюджет ӕмӕ хъалонты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Джиоты Еленӕ ӕмӕ партийы Ныхасӕй депутат Уалыты Ибрагим. Парламенты ӕввахсдӕр сессийы ӕркӕсдзысты къамисы уӕнгты нымӕц ӕмӕ куысты уагӕвӕрдмӕ. Эта комиссия, она и совместно с прокурорской комиссией тоже поработает, с прокурорской проверкой. Но большей частью это будет касаться всей деятельности Министерства здравоохранения. Не только там лекарственного обеспечения, не только там каких-то финансовых этих, но всей деятельности здравоохранения. Мы все знаем, что и на сегодняшний день есть проблемы в здравоохранении, которые надо решать. И министр попросил, чтобы вот эти люди, эта комиссия тоже подключилась к этой работе. Мы знаем, что в некоторых областях нашей медицины, здравоохранения есть определенная напряженность. Чтобы парламент в полной мере владел ситуацией и изучал этот вопрос и вносил свои предложения, мы вот пришли к выводу с Александром Михайловичем, что да, надо на сегодняшний день создать комиссию и уже вплотную знать проблемы нашего здравоохранения. Стоматологион лӕггӕдтӕ ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл. Не мбӕстӕгтӕй хицӕн категоритӕн фадат ис нӕ горӕты стоматологион поликлиникӕйы ӕнӕаргъӕй сӕ дӕндӕгтӕн схос кӕнын, фӕлӕ дзы ис ахӕм лӕггӕдтӕ дӕр, кӕцытӕн хъӕуы бафидын. Ацы медицинон уагдонмӕ фӕуазӕг нӕуӕдзхӕссӕг Биазырты Стеллӕ ӕмӕ бынаты базонгӕ ӕппӕт сусӕгдзинӕдтимӕ дӕр. Паддзахадон стоматологион поликлиникӕ ӕмбӕлон лӕггад кӕны не мбӕстӕгтӕн ам бӕрзонд ӕмвӕзадыл райсӕн ис хицӕн хуыз медицинон лӕггӕдтӕн. Уыимӕ нӕ цӕрджыты иу хайӕн льготон категоритӕм чи хауы, уыдон та сты Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты ветерантӕ, фыццаг къорды сахъатджынтӕ, чысылӕй сахъатджынтӕ, бынӕттон пенси чи исы, уыдон, стӕй ӕххуысхъуаг бинонтӕ, сывӕллӕттӕ. Основной упор в стоматологии сейчас делается на детское население. То есть молочные зубы, не молочные зубы, все эти дети принимаются бесплатно. Это обязательное условие. Мало того, дети, которые находятся в интернатах, что в Ленингоре, что здесь, также все обслуживаются бесплатно. Это обязательное. Это даже не разговоров нету. Паддзахадон стоматологион поликлиникӕйы сӕйраг дохтыры ныхӕстӕм гӕсгӕ ам цӕрджытӕн сӕ бон у ӕнӕаргъӕй кариесӕн хос кӕнын, дӕндаг сисын ӕмӕ пломбӕ сӕвӕрын. Уый тыххӕй сӕ бахатын хъӕуы регистратурӕмӕ. Ам сӕм лӕмбынӕгӕй байхъусдзысты ӕмӕ сӕ арвитдзысты хъӕугӕ дохтырмӕ. Любой пациент может прийти и обратиться к врачу и сказать, я хочу именно сделать пломбировочным материалом российского производства. Никаких денег, ничего не нужно. Садитесь, говорите врачу и спокойно все делайте. Никаких проблем нет. Фӕлӕ пациенты йӕ дӕндӕгтӕ фӕсарӕнты уагъд ӕрмӕджытӕй пломбӕтӕ сӕвӕрын куы фӕнда, уӕд ӕй бахъӕудзӕн уый тыххӕй бафидын. Имплантаци хицӕн ӕмвӕзадты зындзинӕдты хосгӕнӕн процедурӕтӕн дӕр хъӕуы бафидын. Прорабатывается концепция частично платных услуг. Почему? Кабинеты ортопедии, кабинеты имплантологии и кабинеты детской ортодонтии, именно детской, это установление брекетной системы, они не могут быть бесплатными. Нигде в мире этого нет. По Конституции все у нас бесплатно, но именно вот эти кабинеты не могут быть бесплатными, физически не могут быть бесплатными, потому что это очень дорого. Одна брекетная система для ребенка стоит 60-70 тысяч рублей. Мало того, имея собственных специалистов, мы не можем открыть из-за того, что у нас нет разрешения на частично платные услуги. Поликлиникӕ ӕххӕст у нырыккон ифтонгадӕй хос кӕныны рӕстӕджы бынӕттон анестетикты фӕстиуӕгӕн пациент рыст не нкъары. Амӕй размӕ ам сӕвӕрдтой лазерон аппарат, ныр уый фӕрцы дӕндӕгтӕн ис тагъд ӕмӕ сӕ ӕнӕрыстӕй сурс кӕнын. Хосгӕнӕн процедурӕтӕ уадзӕн уыдон нымӕцы чи цӕуы, уыцы дӕндӕгтӕ ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕнын дӕр. Кусын райдыдта пародонтологон кабинет дӕр. Ам ма ультразвукы фӕрцы асыгъдӕг кӕнынц дӕндӕгтӕ. Рентген-кабинет дӕр ифтонг у нырыккон техникӕйӕ, сӕ зӕрдӕмӕ сывӕллӕтты стоматологион ӕмӕ ортодонтияйы кабинет дӕр бакӕнын. Бязырты Стелла Куыдзеты Азӕмӕт Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Стадион у спортӕй архайыны бынат, фӕлӕ бирӕтӕ афтӕ нӕ хъуыды кӕнынц ӕмӕ уырдӕм ӕрбацӕуынц сӕ сӕрибар рӕстӕг ӕрвитынмӕ. Хъыгагӕн, спортивон фӕзуаты фӕкалынц брон дӕр ӕмӕ уый та ӕппӕрццагӕй ндавы, ардӕм спортӕй архайынмӕ чи рбацӕуы, уыдоныл. Уавӕримӕ бынаты базонгӕ нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Спортӕй архайӕн фӕзуат иутӕн свӕй сӕ сӕрибар рӕстӕг ӕрвитӕн бынат. Ам уыдон фӕдымынц тамако, фехсынынц ӕхсынӕнтӕ, фӕнуазынц дзы бӕгӕны ӕмӕ ӕндӕр нозтытӕ ӕмӕ сӕ фӕстӕ ныууадзынц бирӕ брон. Ахӕм ныв фенӕн вӕййы ӕрвылрайсом дӕр нӕ республикон стадионы. 2021 азы сырӕзт ацы стадион ӕмӕ дзы арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр спортӕй архайынӕн ӕмӕ егъау спортивон мадзӕлттӕ уадзынӕн. Стадионы къухдариуӕгад ӕппӕт дӕр аразы уый тыххӕй, цӕмӕй дзы уа фӕтк ӕмӕ адарддӕр кӕной стадионӕй пайда кӕныны ӕмгъуыд. Иу рӕстӕджы ист ӕрцыдысты мадзӕлттӕ стадионмӕ бацӕуыны фӕдыл, фӕлӕ Джиджджойты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хъуыддагимӕ бирӕтӕ разы нӕ уыдысты. Ӕнӕуый та дзы фӕтк сӕвӕрын зын у, уымӕн ӕмӕ ахӕм гом стадионтӕм ӕнӕсӕрмагонд уадзӕн гӕххӕттӕй бацӕуӕн нӕй. Курӕг стӕм адӕмӕй дӕр. Афтӕ нӕ стадион у гом. Стадион гом стадионмӕ зындӕр кӕсӕн у видр залмӕ. Уый чъизидӕр регӕйдӕр кӕнет ӕмӕ ма адӕм ноджы сӕнчмӕ чи семечкаймӕ чи тамако стадион вообще тамако куыд хъуамӕ балдымаймӕ чи окурок тӕппары сӕ мӕн алы райсом дӕр дыууадӕсымӕ стӕй уый фӕстӕ та дыууадӕсы стадион вӕййы гом сужӕм цы рухс дӕр сӕмын адӕм Еренӕ честно куы зӕгъӕм центральный стадионтӕм башӕвӕн дӕр никӕцы стадионы. Иуӕй-иутӕ стадионмӕ ӕрбацӕуынц ӕнӕ спортивон къахыдарӕсӕй, афтӕмӕй та уым ис сӕрмагонд ӕрмӕгӕй астӕрдзӕх, кӕцыйыл цӕуӕн ис ӕмӕ лидзӕн ис ӕрмӕстдӕр спортивон къахыдарӕсы. Ардӕм ӕрбакӕныны бар нӕй хӕдзарон цӕрӕгойтӕн, афтӕ ма бар нӕй стадионы велосипед скъӕрынӕн дӕр. Тренировочный процесс рӕстӕджы йын фылдӕр сихорӕй фӕстӕмӕ вӕййынц тренировочныйтӕ ӕртӕйӕ аст сахатмӕ. Ам вӕййынц иууылдӕр. группӕтӕ, легкая атлетикӕтӕ, ифтонг командӕты футболӕй. Мӕ уыцы рӕстӕджы курӕг стӕм адӕмӕй, мӕнӕ чи нӕм ссӕуынц, цӕмӕй сӕ ма хъыгдарой. Ӕрбацӕуынц мӕ тыххӕй дӕр ӕрбахизын, чертӕ сӕ тренировкӕтӕ сын сӕ процессты нарушать кӕнынц мӕ. Цхуырбаты Гурамы номыл республикон стадион кусы ӕрвылбонон режимӕй райсомы 5 сахатӕй. Стадионмӕ фыццаджыдӕр фӕцӕуынц ридзыны нысанӕн, фӕлӕ ам ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр спорты ӕппӕт хуызтӕй архайынӕн дӕр. Ног стадион байгом 2021 азы июны мӕйы. Спортивон комплексы ис хинайӕн кабинӕтӕ, дарӕсивӕг хатӕнтӕ, сӕрмагонд тренажерон залтӕ. Трибунӕйы ӕвӕрд ӕрцыдысты VIP-бандӕттӕ бӕрзонд ӕмвӕзады уазджытӕн. Ӕмӕ махӕй алчидӕр ӕппӕт адӕттӕм йӕ хъус куы нӕ дара, куы нӕ сӕ хъахъхъӕна, уӕд нын ӕввахс рӕстӕджы ахӕм ӕмвӕзадыл стадион нал уыдзӕн. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Ирыстоны хъӕлӕстӕ фестиваль ахӕм номимӕ нӕм уагъд ӕрцӕудзӕнис ӕввахс рӕстӕджы. Йӕ сӕйраг нысан у курдиатджын зарӕггӕнджыты рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ кармӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ алкӕмӕн дӕр фадат ис конкурсы хайад райсынӕн. Культурӕйы министрады цур Адӕмон сфӕлдыстады республикон центртӕ уадзы конкурс-фестиваль «Ирыстоны хъӕлӕстӕ». Конкурс уагъд цӕуы ӕртыккаг аз ӕмӕ йӕ нысан у курдиатджын адӕмы рабӕрӕг кӕнын, афтӕ ма ирон эстрадон зарӕг ӕмӕ ирон авторты популярон кӕнын. Фестиваль ссис ӕрвылазон ӕмӕ популярон у республикӕйы цӕрджыты хсӕн. Конкурсы хайад райсын йӕ бон у алкӕмӕн дӕр йӕ кармӕ нӕ кӕсгӕ. Алкӕмӕн дӕр йӕ бон у эстрадон зарӕггӕнӕджы ролы йӕхи бафӕлварын. Конкурсы хайад райсыны тыххӕй куырдиат бадӕттын хъӕуы афоныл, кӕцыйы банысан кӕнын хъӕуы хайадисӕджы кӕнӕ музыкалон коллективты сӕрмагонд бӕлвырдгӕнӕнтӕ. Афтӕ ма бавдисын хъӕуы музыкалон аранжировкӕ дӕр. Третий год подряд мы собираем со всей республики для участия в этом фестивале талантливых и способных людей всех возрастов. Мы принимаем с удовольствием, включаем в программу нашего конкурса. Проходить будет фестиваль 8 апреля, и мы собираемся его провести на высшем уровне, как всегда. Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Гуыцмӕзты Георги куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ конкурсы рӕстӕджы бар нӕй фонограммӕйӕ пайда кӕнӕн. Конкурсы рӕстӕджы ӕвзарӕн туртӕ уагъд не рцӕудзысты. Адӕмон сфӕлдыстады республикон центры кусджытӕ сӕхӕдӕг цӕудзысты республикӕйы районтӕм. Хайадисджытӕ алкӕмӕн дӕр лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн диплом, уӕлахиздзаутӕ та хорзӕхджын ӕрцӕудзысты призтӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. А сколько призовых мест будет? У нас будет, во-первых, две номинации. Это сольное исполнение и ансамбль. Значит, будет три места на каждую номинацию. Все связано с тем, как, насколько и как нам будут выделены средства на проведение этих фестивалей Министерством культуры. Жюрийы сконды уыдзысты культурӕйы министрады ӕмӕ адӕмон сфӕлдыстады республикон центры минӕвӕрттӕ, афтӕ ма музыкалон ахуыргӕнӕндоны ахуыргӕнджытӕ. Фестиваль «Ирыстоны хъӕлӕстӕ» уагъд ӕрцӕудзӕн 8 апрелы киноконцертон зал «Чермен»-ы. Мы приглашаем всех желающих к участию в этом фестивале. Будем рады. Желающие могут обратиться в Республиканский центр народного творчества, который находится в здании рядом с детской библиотекой. Кокойты Анжела, Газзаты Елена, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Уӕрӕсе сывӕллӕтты цӕстӕнгасӕй ахӕм конкурсы хайад райстой дыууын сывӕллонӕй фылдӕр. Рӕзгӕ фӕлтӕры курдиатӕн аргъгӕнӕг уыдысты сӕрмагонд жюрийы уӕнгтӕ. Уӕлахиздзаутӕ та хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕ ӕмӕ призтӕй. Нывтӕ равдыстӕй райгондӕй баззад нӕ уацхӕссӕг Гуыдтаты Алена дӕр. Ӕхсӕнадӕмон организаци Уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгты ӕхсӕнад Россотрудничествойы ӕххуысӕй ауагъта конкурс Уӕрӕсе сывӕллӕтты цӕстӕнгасӕй. Мадзалы хайад райстой 23 сывӕллоны ӕмӕ сын хӕслӕвӕрд уыд, цӕмӕй иу сахатмӕ сӕ куыстыты равдисой Уӕрӕсеимӕ сӕ ахаст. Конкурсы организатортӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй мадзалы сӕйраг нысан уыд сывӕллӕтты ӕрдзон курдиат райхалын. Основная цель конкурса – это как раз даже не выявить, я бы сказал, а проявить тем детям, которые уже умеют рисовать, вот, чтобы они немножко развили свой талант, чтобы такая достаточно необычная тема, вот, и они изобразили Россию своими глазами. Ну и, конечно же, это очень интересно, когда дети, которые живут в Южной Осетии, посмотреть, какой они видят Россию. Сывӕллӕтты куыстытӕн аргъ кодта сӕрмагонд жюри. Конкурсы финалмӕ рахызтысты ӕртӕ хайадисӕджы. Уыдон куыстытӕн аргъ цыд фыццаг, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынӕттӕ рабӕрӕг кӕныны нысанӕн. Фӕлӕ уыимӕ конкурсы хайадисджытӕй иу дӕр ӕнӕхъусдард нӕ баззад. Се ппӕты дӕр схорзӕхджын кодтой грамотатӕ ӕмӕ призтӕй. Сывӕллӕтты куыстытӕ уыдысты алыхуызон. Чи сӕ Кремлы сныв кодта, чи та Байкалы цад, бӕрзбӕлӕстӕ, аннӕтӕ та Уӕрӕсейы ӕрдзы рӕсугъддзинад нывтӕй алчидӕр уыд цымыдисон ӕмӕ йӕхирдыгонау хӕлардзинад ӕвдисӕг. Я рисую осетинский флаг и российский. У меня фон будет желтый. Я с мамой репетировала дома красками. Береза – это символ, считается как символ России. Я хочу нарисовать озеро Байкал. Я рисую озеро Байкал. Я рисую природу. Хорошо рисую, мне нравится рисовать. Поэтому я решил принять участие. Фыццаг бынат бацахста Гӕбӕраты Давид, дыккаг Къӕбулты Кристинӕ ӕмӕ ӕртыккаг та Джиоты Нинӕ. Оригиналондзинады фӕдыл приз та лӕвӕрд ӕрцыд Гӕбӕраты Марияйӕн. Оттаты Аленӕ, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм цыппӕрӕм марты нӕ бӕстӕйы боныхъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй ӕфтӕс ӕхсӕвы 5 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй ӕфтӕс ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 0 градус. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕфтӕс ӕхсӕвы 4 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 4 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд. Мал нӕ радов фембӕлдмӕ эфиры.